Nrao joto no saja kaham. Ang tini yo nrao joto ni buskang wo kau samchumo le bo kautma no se ang nrao joto no siri mchu ou. Assam ni Bru phung thou, Mizoram ni Bru phung thou, ro Tripura ni Bru phung thou. Taoh wo chung join baja khe ye, lekha pora snung ye tongnai rao, le koyekjon lekha krung ye tongnai rao. Chungba chung lekha ma snungmo ba, tma chini houhthai ya chouh ongba panda de chungba ma snungphi na. Ong ya sing khe chung bo lekha snung ye chung pora suna ong ye thanng pho chung le, jan jan houhthai ya se chakri maipai thanng khe, jan jan houhthai ya se chounglaipai tham le. Jati ha bo ha klái tei baoh tei klái klái tongmo no le chung le khosan pho chounglai ya le. Ongbaoh ye ang samchumo le bo se. Tini sai rao le sa ou, Education is the reformation of the society hing ye brao le kau khuphung lakhaoh ye sa ye tong ou. Pora suna nang ongmo le tini ha bai jati no snamnaima se hing ye. Ongkho chung le naiphi nai nai mi, pora nang suna nang ong sing khe, ha bai jati no le chung le yak bera ye se, jan jan ni chakri no torpai yag ye jan jan ni bhouh no se choungpai tham le. Chung pho are khe ong ya mani, ha bai jati no snam manai khe chounglai sna. Tini chini mma-mpha le chung no maya chá ye, mma pai nung ya, kuai pai chá ya ye, mma pai chom ya ye, tini sompai khe thamso kroi, thamso pai khe bermai kroi ong ye tong pho, chung bsa mtui no maya ong ye kolom lekha pai ri ou. Chung bsa rao no lekha kolom pai ri ye, aini bsala pho rungthouh chathouh hing ye pai ri ou. Tini yo rung ye chá ye thanng khe, jati ni ba panda wo example keha de ongmai no hing ye, chini mma-mpha le choung ye chung no le khe ou. Are pho chung rungsa ye thanng khe, lekha pora khaoh bai chung mkoih pasa thanng khe, chung le example keha pho se ongmai phi si ya le. Ang ben para wo snung ye, lekha pora krung ye phai ya sing khe, ang le aini para wo le example keha ong nai se. Ongphi ya man se chung le example keha se ong ya mani. Tini yo chung brekhe ong sing khe, lekha pora rung ye thanng sing khe chung le ang se aro nung ye ksil khloh khaoh ye, para wo ni houhgra zagra de man toing ya khe ye je mai thing thugrum ye aro phegrum se thanng ou. Ongphi ya ye tre ada khebu lekha pora rungphi khe brekhe ongphi thanng sing khe, corruption lama kha bai thanng ye mma-mpha no kasehphi ye, tini khoba khauchi bai maimo zaga wo pho mma-mpha no le 50,000 bai khe nang ou hing se kauphi sa ye corruption khe song ye thanng ou. Ong ya khe ada khebu lekha pora rung ye, tini hanao phaiyong stung lanaima akol kroi khe ye boitala ong grumpai ye buju kroi khe se lekha pora rung khe chung le ongpai tham le. Are khe ong ya mani, ha bai jati ni ba panda wo chung pho relai sna, ha bai jati ni ba panda wo chung pho tanglai sna. Nung ang lekha rung ye baihkhouh khe, pora suna nang phai khe, mma-mpha no khusi khe ma, jati no khakchang ri naima ba panda wo chung pho relai sna. Jati ni ba panda yakalai onglai sna. Nung ang se jati no tuisa ya ha sing khe, chini jati le kasa lamai nai kroi kha. Chini jati le uklau krairuh krairuh song thanngnai ha. Tini chung nai nai ha sing khe, keha khe keha chouh khe ye building khahpai ye tongpai ou, tre khebu soi ni nouhkhong bai, wa ni nouhkhong bai, walai ni nouhkhong bai khe hlahpai ye, kutha hlah hlah khe yamchi ni, yengsai ni yamchi khe pai ye tong ou. Keha keha khe le chakri maipai ye, chapai ye, chuhpai ye, tini bung chá ye chuh thanng sing khe jati masa no naikhlai ya khe ye ongpai thanng ou. Tini abo ni akol no chung pho khui ye, tini nung lekha rungmo, ang lekha rungmo ma no, chini ha bai jati ni ba panda use mai nai khe chung pho khelai sna, contribution khelai sna. Nung pho keha ekjon pora nang suna nang ong tong sing khe, jati no maya chá ya ong tong sing khe, nung pho abo, nung pora nang suna nangmo le nung pho lachi song ha sei. Nung jati no si ya mani, pora nang suna nang hing ye jesa pho nung ba tong di, abo le ortho kroi nai sei. Ongbaoh ye, nung ang lekha rung ye jati no maya chá ha sing khe, chung tini nching yo, joto Assam phongthou, Tripura ni phongthou, Mizoram ni phongthou, chini jati no chung chounglai na, jati haklai thanngmo no khosa mai naima no chung joto chounglai sna, sak ni houhthai no le choung tongnai pho nang si ya. Chakri mai thanng ye tini jati no chih ya ong thangnai pho lila tong ou. Sak ni houhthai no chá thanng khe jati no yak bera se thanng ou. Ongbaoh ye, tini yo chung joto taoh ni bajama youngster hing ye tongnai rao, pora suna nang ong ye tongnai rao, phai di chini mma-mpha habo haklai tei baoh tei klái tongmo no khosa nai khe chung joto kau baha lam baha khe onglai na. Tini yo chini mma-mpha kamsa chámre ha phaing ye, mma ktu klololo klololo khe nung ye, thongla wo snaih sa ye tongmo bai le, brao le jati no le tuikhouh mai ya, jati ni hampanda pho no khe mai ya brao le. Tini taoh ni youngster, Delhi snung phainai, Mumbai snung phainai, je thing zaga wo pore ye phainai rao, chung pora nang suna nang ong ye tongnai rao, chini hanao phaiyong ni buskang wo example keha ong ye, tini chini hanao phaiyong, chini slái takhu mkhu, rung ya si ya rao chung no nai ye snung mai naima khe chung example onglai sna. Jati ni samung wo chung saohthaih ye relai sna. Ang thoithouh jati hamthouh mama no example la ye, ang thoithouh jati hamthouh mama no chini khaphang wo toing ye chung relai sna. Ongbaoh ye houhthai no chung yamani, chung joto chung pora nang suna nang ongnai rao ha bai jati no tuisanai ba panda wo, chung bo state khongtham Assam, Mizoram, Tripura, chung bo state khongtham ni taoh ni youngster rao malai ye, chung joto kau baha khe ye ha bai jati ni ba panda wo chung relai ya ha sing khe chini jati le buskang le kma nai. Taoh le chung Reang Bru hing se chung tongmai khou, tre buskang wo le bo pho kroi khaoh thanng nai. Ong ye tongbaoh ye, being le mondoli ni houhgra pho ong thou, lekha kmai chakri pho nang pho ong thou, pension nai retire rao pho ong tong thou, bele lo jati ni samung wo bele kau ba khe tanglai ou. Tini nung ang le chakri mai thanng sing khe, aini chakri no tor yag mi, chakri ni kouhma thanng ni kri mi, tini yo jati yo hamyama ong di tong pho, abo hamko le hamya se hing pho se sa rao ya khe se chung le onglaipai ye tong ou. Ongba ye bo ni mkha no khuilai sna, bo ni akol no khuilai sna, being da tui khe chung pho tuimai ou, being slái tui khe chung pho tuimai ou, being Hindi sa khe samai ou, being Ingraji sa khe samai ou khe chung youngster rao ong ye tongnai rao. Phai di chung joto kau baha khe chakri no suthuh yamani, saoh ni houhthai no suthuh yamani, jati ni ba panda suthuh wanai, jati ni ham panda no ba panda wo suthuh wanai khe chung pho joto chounglai sna hing ye ang nrao joto youngster rao no ang khupor khe mchu ou, ang joto nrao no kau kchaih mchu ou. Ong sing khe ang tini kau kchaihmaimo le bo sa no, chung joto kau baha khe ye ha bai jati no chung pho fight khe lai ni gra na. Tini yo jangthang bu dur dur, jangthang bu dur dur. Tini being jati le kau baha ongruh ongruh khe ye being jati le chakri no le tor yag yamani. Jati no tor yagpai ye bele tini yo phanthao lunglung ha phong thou, koi lunglung ha phong thou bele tangpai ye tong ou. Jati ni ba panda wo khnang phuh wo je brouh phai pho ro chini jati phai khe nouhthai ri naima ba panda wo. Chung le ongphi ya, abo dei khe chung le onglai mai ya ong tongbai ye. Chung pho onglai na being jati dei khe hing ye ang nrao joto no kchaih mchu se. Khakchang ha.